Biko sani songrai tab sokbai ko. Tamo khlai tong silo. Bwkla sa phaikya. Oh, tam lerjaklai tong haida. Kisa lerjaklai tong haida. So, Samurai, gari to already salai phaikya do. Nahalainani simi se tabuk. Abono nini bumung khe naharano. Ani bumung khai to onek kisu borok nahajak tongo. Hwnkhe nini bumung khe naharsinai hwnkhe ang to chalok mano, nwng chalok si. Obo to sakha ble bachwino bang sahorjak ble ang no chaloknai hinwi. Tei tamsa, eko ang chalokgwna ang no. Abono gari rok kisa nai jotno khai chalogwi ta. Chwng bo nono uansugwi se gari naharo, tei to borok kwrwi. Ao bachwi, abo da ano sana nang tong. Ang bo nai no chaloknai ta. Ang bo saiman ble, malkhung bwtwi khe mothornai. Ta wana di, abo jotno wngnai ang chalok khai nai nai di gari bwtwi khe choli. Acha, Songkrai, rang hwnkhe nwng ano maso 9000 no rwdi. Bad baki nwng je mankha ba mangdi. Abo nwng je sokhe. Ano maso 9000 khe wngo. Ao, bo gari simi kisa jotno wngkhai no wngjago, ang khai tei aswk nangya. Nwng nini hinwi no uansugwi chalok di. Ta wana di bachwi, norok ang maso 9000 jesa khe phano di phainai. Nai tongdi ba ang bwtwi khe gari chalok. Norok obo de wanajak tong. Norok mas phaikhe norok daily mas ni 5 tarik nokno ang 9000, 9000 phai bujok phaikhe wngkha nai ble. Hai de badara. Abono ngai bodino gari nahalainai ba. Gari hwnkhe khwna nahalainai hin tongo. Hingke bo tei tamsa hai simlai sidi khena, nai khe nai pailai si, abono tei ta lerwi tongwi ta khaina ba. Abono naharwi naharwi gari second hand ja se. Second hand pang kwnwi ya, eko bubagra gari no khai chaloknai. Kale kaham no gari. Naiya koi phaijak sa. Khwna thanglai si ta. Ngai khwna nahalai sinai hai da. Tamo gari ba 8 mas siko hwnblasa, tamo kwcham no tongsa 8 mas hwnkhe ba, kwtal no blasa. Ngai thanglai khe thanglai janai ta khwna. Hwnkhe ang himka do. Khwna kwlai ta thalai ano. Hwnkhe himka ang. Tam bachwi, ang tai than nango, oi ko chair rok mangnwi no dati tlang tuna nango. Tam bachwi. Tam sa nini khobor sobor. 6 mas kawi tongkha, kuno khoj khobor bo kwrwi kha, kisu bo kwrwi kha. Gari ni rang rok nwng agile mase mase rina hin sao. Tabuk le tamo khoksa panchi siniya kobla sa 6 mas kai tongkha. Aha, ang bo rinani hin tong ta. Nogo hamya chaya wnglai tong khe ba. Rijak yang tongkha ta. Ek logi rikhe tam kha ba. Tamo aswk pa manthai sengla hinwi ai lama kasu kasu hai khe sana nang hai da nang abo. Mar wngkha ta. Ni nokni hamya bo buphuru hamlang sinai, nwng ba ano rang buphuru bo rilang sinai. Nwng ba aphuru mas mas rina hin kosi thang man thang bwla ta. Khe do nwng masa ri maliya. Tei kaisa masa phan ridi, aboni pore masa phan ridi. Tamni nabo 6 mas, 7 mas kai tongkha, tabuk khoksa phano rang riya. Aha, tam norok aswk bujiya wngsa, pa, pa. Tam borokni kulogi hama bujiya de. Tam ang nokno riya de wngkha ba rinai ta. Borok 6 mas, 7 mas hin sai tongsa. Ang bo khoksa khoknwi mana hinwi se nono gari gari rimani. Ani nara rang ka kul kulok jak ya. Amtwi hinwi se ani mungwi se bondo naharwi se nono gari gari ri bwlasa. Hingke nwng riya kha, ang kha bwrwi khe loan sona sa. Ai, nok tamo aswk bujiya kung na kok sai tongsa, ha? Ang risi riya nwng ano tam khainai sari. Nwng lama kasu kasu ano rang sana nang haida, nwng ano nogo phaina rwngya da, nwng ano call khaina rwngya da? O mani nabo tam kok sa, ha? Rang riya hingke bo ma lama kwchar nwng ano rang sana manjak. Tam buji khna rok ano. Ang risi riya nwng tam khainai hino. Aswk rang norok aswk ta bolai di ken tang so rang gwnang gari pai ri mano. Ang risi riya ani bumung si gari na ble. Ai nwng beman tang di Songkrai, ang tei beman tang di. Tam beman kha ba? Ang riya hingka bono no. Loan nahare gari nahai riwi se nwng amteng tongo tabuk khai. Nono bachi tho ang bo bachi. Ang chalok ya hingka gari choli khamu. Bisi tale balok tasar aswk bahadur ta phunuk tang so. Ang risi riya. Nang tam khinai ang risi riya. Ai Songkrai nwng pap nangnai, nwng pap nangnai nai di. Pap pup ya, ang risi riya nwng tam khinai hino. Nwng gari thutai riya ang. Nwng gari thutai thwi. O haise. Ang o gari riya, o gari ani bumung kise. Nai kena sabra ang sa nang risi riya. Ngi ri to nwng nang ani bai nutani pap nangnai Songkrai nai di nwng pap nangnai. Oi, tam khaise nwng khai. Boro tabuk se hapai ble ang bo. Nwng mobile simi nai tong di do. Tabuk Songkrai bai malai phai lama o. Tam wng lai kha ba? Te tam wng na sa, 6 mas kai tong kha, rang khoksa panchi sini ya gari ni. Amtwi khe bahai wngnai ba, saphuru le bono kaham khe bujugwi sujugwi ri hoka, rang rok ri phai di 6 mas pore, ogo kha hwnkha hwnkha hinwi. Buko sa tabuk khai, bo maso 9000 rina hinwi le maso 9000 bo 1 taka se sini liya. Tamung tongkha sidu bo koi din. Tamo phone bo khaiya, ma malaiya. Niji rok khai bele buphayung bekar hai nogo rogoi tongma saiba chalok phano tongdi hinwi loan son nahai buini second hand gari pai rikha. Hingke tabuk khe bo rang bo suya, kisom bo ya. Do sui maya khe sui maya nogo phai sapai di bachai amtwi amtwi wng tongkha. Ang osubida wng tongkha ri maya rok hini. Lama kokma do bono ang atike sungna ba, bo nogo phai sapai maya to osubida hingkai. Boro malai ba bono. Iko tabuk no malai phaio, gari kupulung passenger dajak, abo se tam hisa passenger se kwrwi hini sao. Ta khai niji se rang sanma tongo, nijini gari ni rang no niji sanwi tong sidi. Tamo abo aswk bo bokhor sokhor wng tong sa abo. Buphayung ni gari pairijakma bo tamo hai wng tong sa bo. Tabuk khai phone call khai bo receive khaiya. Boro tong, boro sa sai si maliya, agile phai phai ri phaio. O koyek mas bo tamo wngkha. Mole, obo hai khe rijak khai bas bari bwla sa bo tei bo. Bo banchi thung, ang banchi thung hinwi hai gari pai rijak mla hai se. Tamsa bo bokhor sokhor. I, nwng kha buphang buphang hinwi nai tong di do. Ayang buphang khe o bokhorok saka achukgwi mwsai tong kha nini. Tabuk nwng o gari no ma mano ba, rang bo maya, gari bo maya tong sidi tabuk. Ang le tei kisu saimaya, nwng jesa khe phano sui tong di, nwng thwi phano tong sidi. Bono man jaga thung. Bo hai bo tamo bo hai kunu kok bo sahoya, kok kaham bo sahoya, hamya bo sahoya, tamo wng tong kha. Thaisi bo je kaham kok sahoya bwle. Ei, bathakani, bathakani, bathakani. Tam nwng nini bachwi bai kok bang bai sabo. Tamo, tam sala thapai tongmo sai ba bo. Tamo abo nwng nini bachwi no tam sai rok sa. Tam saka bang. Bo ba nono rang si tamo riya hai re sama nwng tamo hin rok sa nwng nini bachwi no. Tamni rang san norok saka debo. Tamni rang san norok ano. Tamni rang san. Ani nwng bago bai salai bai gari nahmo ba. Tam salai kam norok bai. Ang norok bai kun salai jakya. Khobor kaham bo sahoya, hamya bo sahoya. Tam bo salai tong ba ani gari ani icha. Tam norok rang sanani. Nwng baba khe kok sai sai bwla sa. Tam kok sai bwla. Ang norok bai kun salai jak. Nwng ba hamto nang ba. Ang norok bai kun salai jak ani gari ani icha. Tam nisa. Tam tam nisa. Bum nai da. Kagos potro nai di. Kagos potro nai di. Hai. Tam kagos potro nai di. Nwng babu ani bumung khai naha baba o kunu wngya hin sa bwla sa. Ha? Nai tam kagos potro nai di. Ha? Kagos potro nai di, kagos potro se proman khainai. Abo ani sible. Ha? Tam hai ke wngba. Kore, lama kore. Hei, lama kore. Are. Ai, tam sa bisa. Tam sa bisa. Sab sab gari. Kore, chabi turi. Kore, chabi turi. Chabi turi. Aya, aya, are. Are, tamsa na. Are, tamsa. Ai, gari, gari. Are.